Puja aphrang aphrang piji ta ho, Diwali aphrang aphrang piji, halahai nangparju nangnelo. Arat atum lupikpik nangchijordun-etpo lahai arat atum ke, lahai longle phelang ke. Sitame laso a-solar project along non dak nangdokok pa Hanse arong ason do, hadak Men Tisso asor ason do, Bonglong asor do, ha Sam Teron asor do, ha Amri Rongpi lahai arong amokha, hoi longle jor pute arleng the atum ta ningjebomlo, border asor longle jor. Lata ahok lo ti, jor atum jorlo. Sitame ante a-solution aphan chingvai nang, kejorje atum ta dolang mati, kejor kangtungte atum ta dolang mati. Anke non relocation a-program, resettlement a-program ta thangta dengde. Border Karbi kave kali jo, CCI ke kopilo, 1971-72 aningkan cement factory vandet aningkan ajoine ke Bokajan MAC ke ingbochoklo bo. Nambor asa bagan dokok ajoine Deopani homosti ke bang hatot damjuilo bo. Lason athaksi ha nok akheti ajoine si ha kiba Kheroni nat ke halahai jitu Kopili pen Amreng ke kedamjuilo bo. Non dak Borjan ta non last lo. Surjya Rongphar sar alangli baha kethenei abang lo, alangli thurplutlo, haidetlo, non ningkan pho aphi ke ladak ke solar project kevanglote, non ateng Karbi kevan, Karbi kepa-ongji a-program dengde pulote lake bang hatot dampo. Swabhavik lo. Athe lahai bhari bhari a-corporate atum nangkangniji along ke lake ultimately a-technician pen atum pen chenglok engineer kadokave ke arleng det chepador-et un-e mati. Lahai a-program along ke, solar project lahai along ke. Lake bahar pensi vangpo. Dak a-society nelitum la-an lake thek kere kedo-o a-percentage kalilang je nelitum irai chichini-et pen nelitum arja vek thekpo pu a-capacity avelang. Pini arni nanglitum lake sisi nangron khrai khrai. Chiklo ejon nangtheklonglelo, hor ejun la ko pen chenglo di. Di bhai di. Hor kejunsi chepo. Malo karjap thupo. Adaitu ke council along ta nang-endunlo, ilitum a-society a-structure, ilitum a-backbone avelang. Non amat ke. Lahai corporate along nangkedengdunji aphan Khatkhati arat, Lahorijan arat, Amri Rongpi arat, Bey Arong asor arat, nelitum a-capacity avelang. Bang hi-fi a-technology si vangpo. Laso along nelitum ke a-lifestyle masi han chojorchot, theng chojorchot, hor chojorchot. Laso lifestyle kosonsi bahari a-city along nangche-adjust dunpo. Po lahai arat ke la lake sisi nanglitum akeronji along, lahai apoisa che-enpo ha, DDP Dillai chiri isi 23000 alongle chonam unpo, hopu dokokpo, Nagaland border pen katchet, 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 mo neli mata nangli hem athenno alongle si nangchonampo, nanglitum alongsi neli ta vangjuipo. Jo lasonsi manpo, lasi mo arnisi ke nelitum sonson akarjap kangtung atum ta arjap bang avedetpo. Lasi longle phelang alam ador ilitum chini pakani, a-value ilitum chini pakani. Lasi keningje dopiklang seta strongly pini arni duita message isi abang ke la RSZ alongle, dak pini arni RSZ puta alongle kali. Pini arni amuka nangli hem asor amen tu pumyo. Sarbura Ingti, lapen ke Sar-et Teron, pini arni ke asopo Boson Teron lo, pu Kisan Ronghang abong, Khelan Ronghang lo. Alanglitum la longle amalik pu Timung sangho pu Bey sangho. Longle amalik atum abang, amen abang chitha buhi long hala tu so ajen atum amen ingthan nangpo athe alanglitum ke voter ID ta Dimapur si do. Chiri pharo pho longle dokhol lo, chiri pharo isi apatta kosonsi komat akehoi ketheknei akereset abangsi pidet mati. Voter ID an ke at least langnei. Dak a-voter ID ma kali ma. Lasi non abang ke festival pajut sinang. Seta festival jutje ko. Mane abang ajo 12 baji jordet na pu. Poisa cho-endet na pu. Amatsi nelitum abang ke pini arni strongly isi message lo. Lapen la-an light che-en nangne pirthe ke. Ja akeheno atum ta do pulote akeme ke kematha atum ta dolang. Lapen ke akeme o-o le nelitum kalidet pusita chepame ponbom, chepangthir ponbompo, klem ponbompo, la-an susi rat aphan ta pachini ponbom, ja ponbompo, je Nagaland border along ta bhari bhari arongsopi saide. Lahai arong abang ke nelitum kedamtang arong. Ha, dak pen 2 kilometer non ta solar project adung Dok Ingti arong pu, laso Dok Ingti atum ke Paklangso Nongvan si dolo pini arni. Dak pen che-ophrup si damlo. Kania Chik pu latum ta do, latum ke pini arni ha rong plimplam si dam-etlo. Dak Amri Rongpi asor ta do, khotom lo, dak pen che-o-etlo. Lason athaksi pini arni asap sap arong dolang, Surumanthi ta che-opo, so ateng te. So ateng te Bongrung asor ta che-odetpo, Nothong asor ta che-opo, Rongkhelan asor ta che-opo, Tokbi asor ta che-opo, Longkathar asor ta, Karagaon asor ta che-o-etpo. Athe ili ke ekdom mane comfort zone alongsi kedo kangtung atum itum akhei atum ke. Kachebohong nai angdeng along chebohong nai he. Seta isi abang ke choro meme abang ke pini adap si neli laso alam nangchini, amatsi neli ning chirokhai ne pensi nanglitum media jirpo atum nangchehang nangkok. Adap neli walking vanglo, hem pen 3-4 kilometer lang dak ho. Dak alam akam non lom customer nanghelat put ti kuli Langroi Parai pen pu akhobor longsi neli dak hutpus aphansi pu nangjibom juibom ma alanglitum dak Karbi hem ma kuli pulo, oh kalang. Alanglitum pen chetonglo, masi la Ronghang sangho atum nangchethanlo, alanglitum pen dothip. Lasi alanglitum ke longle ta arejen mane kejor ta kali, ajat ta kali. Ningkan isi pen pharo isi hini ke ohoi cho-enlo. Lale lease pu ajat he. Pa kachitok ta avelo, thang court a-agreement ta ave, white paper alongsi toklo ne tokte ne lata. Neli matha ateng tok tokte bo. Lasi mo lahai an detail alam ke alanglitum inut inut pen nanglitum arjunoi, neli lam jongsi ahok he do pulote nangsainoi. Neliphan ta, pen neliphan ta komatne jongsi alang chokchedet pu nangjongji abang do pulote nangjongnoi, neli ta chipakeng thupo. Lasi neli abangke jirpo ta chimap nangne, longle khela along abangke chiri isi hini kethom kejor adim chini neli, seta lahai ke neli jongjedetlo. Non apharo ban ne kopulo mati. Chiri pharo pho longle kejor along jongsi langdunding pulote dak ke chiri isi isi le parok atum chethak krai seta don pharo pho parok ke ingke dak ke jut lutpo bo ili ke. Lasi choklo. Sentiment non lom la longle phelang aputhak hedi abisi detlo neli ta. Mane kepar pu un-e. Lasi do-an alam ta rat ta nangbujidun nai, chethan rapet nai, council kehoi atum ta chini nai. Lapen solar alam abangke chingvai pakka nanglang lake, la pula film pajut nai kalilang. Kalang. Lake athe solar abangke vangpo, poisa chodeng reppo, neli ta long-un tahai poti, neli men ta dolo. Bongrung Block 8 along ta neli men ta do tahai po, mane pensi chethak nang tahai po. Bongrung ha Longkathar 1 along ta neli ta do tahai. Lake le neli poisa nangne, solar poisa neli lapen le, ilitum a-generation kopusi suliji ma. Tangka ke, tangka value ilitum chinine. Laso tangka longlok pen nekhai nangvirdundet le, laso tangka ale masi kopi mati. Lake le hajira dun rong ang ilitum. Keklem chepadung ang. Ilitum la phot pen ma la malik kacheplang angtung thekthe malik he. Labang chokche kheti bati lut nang. Pini arni beso